Geldiynän Gagauziyaya Poloniya büükelçisi Tomaş Kobzdey ilktän buluştu avtonomiyanın başınnan. Onnar geçirdilär buluşmayı başkanın kabinetindä, sora bir erä gittilär Pınarın açılışına Komrat devlet universitetinä. Poloniyanın finans yardımınnan bu üürenmäk kurumunda peydalandı Pınar kaliteli suylan hem dinnenmäk zonası, parasız internetlän. Колодец глубиной более 20 метров. Здесь чистая и качественная вода. Здесь есть возможность, где студенты могут отдохнуть. Burada pınarın derinii 20 metra, burada pak hem kaliteli su. Burada var kolaylık gençlerä deyni dinnenmää. Biz tertipledik dolayı, geçirdik şav. Biz umutlanêrız, ani bu er olacek o er, neredä var nicä lafetmää, diişmää bakışlarlan. Bän umutlanêrım, ani bu proekt olacek ii hem ilerleyecek. И я уверен, что этот проект будет иметь не только хорошее начало, но и будущее продолжение. Proektin bütündän paası 248 bin ley, angılarından 12 bin evro verdi Poloniyanın hükümeti. Taa 30 bin ley koydu kendi bücetindän universitet. Başkan şükür etti Poloniyanın büükelçiliini, ani verdi kolaylık bölä proektleri yapmaa avtonomiyada. Я очень надеюсь, что этот проект, очередной проект, будет не последним, что у нас будет ещё очень много проектов. Bän umutlanêrım, ani bu proekt olmayacek bitki, ani olacek çok başka proekt, angıları yardım edeceklär bizim genç olannara, yaşayan Gagauziyada, üürenmää üüsek kurumnarda, kolleclerdä, okullarda, duymaa kendilerini komfort, olsun kaliteli koşulları, angıları var devletin uşaklarında. Bizä deyni pek önemli, ki bizim uşaklar gitmesinnär bir erä. Da sizin investiţiyalar bu uurda pek lääzımnı bizä. Рождаемости в нашей автономии. Поэтому ваши инвестиции, они нам в этом плане очень помогают. Poloniyanın büükelçisi Tomaş Kobzdey şükür etti teklif için Gagauziyaya hem sıcak karşılamak için. O, nicä dä regionun kuvetleri, sayêr, ani investiţiyaları üürenmäk uuruna pek önemli faktor gençlerin ilerlemesindä. Poloniyanın yardımcı programasında var maasus logika. Bän düşünerim, ani investiţiyalar bilgi uurunda gençlerä vererlär büük perspektivaları gelecää. Taa bir kerä şükür ederim kolaylık için sizinnän buluşmaa. İleri dooru svintit ettilär Pınarı, oluşta bulundular studentlär, üüredicilär hem universitetin zaametçileri. Всех вас сегодня благодарю за такое прекрасное богоугодное дело. Вода — это святое. Вот всегда люди в этом нуждаются. Bän hepsinä şükür ederim bölä faydalı iş için. Su bu ayozlu. İnsannara o her kerä lääzım. Biz bunu tutturêrız. Komratta çok insan, angıları kullanêrlar pınarları. Я благодарен, Владимир Фёдорович, что вы стараетесь, помогаете. Это нужно. Oluşun sonunda rektor barabar üüretim bakannıınnan geçirdilär musaafirä ekskursiyayı Takeville Center kurumunda, angısı çalışêr universitettä. Başarıldı büükelçinin viziti açık lekţiyaylan studentlerä deyni inglez dilindä. Mariya Statova, Zinaida Kanţer, Vyaçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.